Nu veco 'a tre quatto giorni. E sarà una fattura, sarà ghiuto fora. E se vedè come arrivederci, professore. E se ma vedè come come se ma vedè lo trovo, lo prego. E come amma fa? Oh, bravo a fare i soldi, non so fare una pizza. Mi serve qualcosa? No, niente. Vorrei tornare come una volta, amore mio. Fammi sentire Non mai niente, ogni volta che viene a Napoli. abbracciare. Ogni volta che viene a Napoli, mi atteggi. E chi è sto qua? Mamma mia, hai fatto tutto proprio Io mi chiamo tre, vieni brava, quando che cane. No, non fa niente. Povero ca, povero ca. Datelo a mangiare, fa, a roba, va là. Mamma mia, ma Sì, sì, sì. Io cocano, guarda, guarda. Ma anche lui ha bisogno di carezze, no? Ma voi siete forastieri? Vero siete? Indovina. Gesù, e che ne sacci? Dove si trova mia sorella? Ma vale Comunque ha da far freddo paese vostro. Gesù, noi dobbiamo stare confinati, chi le pare virni in villa. Ah, così vestito stava. Noi già siamo due cozze nere. Due cozze, che vuoi? Gesù, Gesù, Gesù. Ma non sapete fatto vostro, signore, ma non tenete una giacchetta, una sciarpa seta fina. E maggio, mi sarà rosso. Sì, forse tengo ancora due vestiti con giacca, doppio petto, completo di gilet. Che la mafia Ma forse tengo anche un vestito da donna di velluto giallo. Ah, da E quante avevo mettito questo vestito giallo? No, ma è un po'... Sì, sì. Biondi, che sta arrivando? Un finfere. Vabbè, ma la pezzo non si Un Ciao, finfere. Marco. Poi mi sta bello. Buonasera, professore. Io... Oh, professore. Questi amici mi hanno invitato a un vestito. È vero. Hai visto che è venuto? Professore, e a me non mi riconoscete? Sono biondini, o figliete di innamorare, che le capopassa che comuniste. Paura di no, però uno di questi giorni ti porterò un mazzo di rose rosse. Queste rose. Ma non ma vestiti che l'hanno pezzato, non danno manco l'occhio picchiato.